selanjutnya saya panggil Mas Heri Abdi Gusti. Satu hati. Satu hati. Satu hati. Satu hati. Segera. Kanca-kanca PMK. Ini satu puisi yang katup di PMK 9 lolos kurasi. Diminta 5. Diminta 5. Cuma mau kirim satu dan kejadiannya lolos. Presidenku berjas tanpa saku, akan datang musim pemilihan presiden negeriku. Tak semudah memetik buah pada musim mangga. Ada yang matang sempurna, ada yang gosok di pohon, atau yang tinggal separuh dimakan cobek. Jelaslah, presiden bukanlah mangga, tentu saja. Dan seharusnya lah tidak ada yang busuk seperti presiden PMK kita yang hatinya matang sempurna, tidak busuk. Jadi beliau selalu ingat sajak-sajaknya, perbaik, perlari, prediksinya. Lain dengan kita, paling cuma hafal baik awal. Selanjutnya harus membaca. Presidenku yang lalu-lalu berjas dan berdasi selalu. Celana klimis barang tentu, bersongkok lengkap sepatu. Ritus memilah dan memilih presiden demi presiden. Iya, dahulu majelis rakyat bermusyawarah memilah, dan konstitusi berubah, ini jadilah rakyat memilih. Lalu beberapa waktu berlalu, presidenku yang terbaru suka berbaju warna putih, lengan disingsing hingga siku. Simbolisme etos kerja, kerja, kerja. Ini ku ingin memilih presiden lagi yang pantang dan alergi menyentuh korupsi, yang otaknya mampet dipenuhi kepentingan rakyat, yang hatinya sesat dijejali urusan urusan umat. Kita yakin semua presiden yang pernah ada bersih adanya, tak ada yang mengada-adakan untuk diri pribadinya. Tapi belumlah cukup adanya kalau tak berbuat untuk bawahannya, agar tak mengada-adakan untuk diri pribadi di tingkatan bawahnya. Untuk berbuat atau tidak berbuat sesuatu yang menghasilkan sesuatu, agar
tak membengkakkan laporan harta kekayaan dari tahun ke tahun. Grafik menarik tajam dari Palung Selat Sunda hingga puncak emas Monas. Mungkin simbolisme presidenku kelak berjas tanpa saku. Agar tak bisa mewadahi segala sesuatu pemberian yang tak pantas baginya. Agar tak mengambil sesuatu yang bukan porsinya dan kesulitan membawanya. Agar setidaknya tak memasukkan rengginang sisa yang dimakannya karena tiada saku di jasnya. Terima kasih. Bagai, bagai, bagai. Kami, kami.